Tangsalo YTF ni adongrok no khobwi TWF ni adongjwkrok baksa khe hathai kotoro bubagra hunger strike tongma thaio thangwi jai jai khe nokhla khailaikha. Norok jotono chwng saimano hathai kotor bubagra 28 tarik February mas simi kwthar khe o jaga bo hunger strike chengmani bo kwthar bai khaiwi joto togo khlaiwi. Hwnkhe bini pore bo o bukcha tha kwthar kheno bo thangkha, o bukcha video thangkha. Bo kiphil phaimani pore lengma mano. Hwnkha hwnkhe bubagra sao o bukcha thamani ang phai pore se ang oro se onohon swbainai kwthar jaga ang swbai phainai sao. Abagwi chwng bubagrano belai khe hambai. Bubagra tongwi joto wngkha chwng. Bubagrani o kwthar jagao chwng uansukha. Bubagra miya ma phaio, March ni 3 tarik phai bo oro onohon swbaikha. Hwnkhe chwng naikha o onohon swbai jagao to tabuk kwbangma moila kwbangma kwchar klaijak. Hwnkhe omo highway tei kwbangma borok thangwi tongo, nugwi tongo. Hwnkhe nugwi onek se borok naithokya tamo hwnkha hwnkhe. Abagwi chwng uansugwino chwng chini youth president call khaikha, ang nini call khaikha. Hwnkhe bubagra message horkha. Hwnkhe bubagra bo rest khai tong, thui tongo. Hwnkhe Da Ronel sao, norok khali sudi, ang phainai, ang phai tongwi sao. Chwng Da Ronel belai kheno hambai, chini president dynamic leader no bo chwng belai khe hambai muchungo. Bo chwngno tini logi rimani bagwi. Jehetu chini youth jara joto lengpaijak ba, je chwng jara tongnai lengjak no, haiphano bo dadir khai pai hwnkhe samung patla wngnai, chwng joto youth rok phaiwi oro khaikha ta. Norok miya horo oro da muruk tongkha? Chwng oro tongmani miya horo, chwng miya horo tongmani, hwnkhe chini oro tang hwnkhe state rok kwbangma tongkho, bui amo hamya phunukmano, abo chwng oro muruk oro thujak. Chwng youth rok oro thuwi tak tini phungo samung khai tongkha ta. Omo moila no borok rohornai tabuk? Chwng moila no rohorya, oro no thum thumwi chwng tak petrol no thang tongo chini borok. Petrol no sok sogwi rwnai ta jotono. Nini sinimung kha? O, ang present hwnkhe ang youth ni rajya committee ni secretary. Tabuk hwnkhe chwng jotono oro joto leader, ang khe leader siniya, kaisa bubagra warrior se ang oro.